Molweni, njani? Philile mna khonto. Cinakele enkosini. Ithuna ndise apha kuni njengoko ndiye ndavula le content apha kwi-YouTube yokurelocata eGransbaai. Ndizothe enkosi kakhulu kwabo abantu abathe bakwazi ukungena kweli khaya. Ndithe enkosi kakhulu izihlobo zam. Niyathandwa, qhubekani bethuna nindisapote, nilike, nisubscribe, nishare. Ndingathini ke ngokhomenta, nikhomente. Ya, ndiyanamkela kakhulu. Bethuna ndimsha apha. Akho nto ndiyaziyo but ke ndizawuphusha. Nto xa ufuna uyenza uyayenza noma kanjani. Ndizawuzama ukuphusha ndinifakele iividiyo ezirayithi. Ndicela nindilungise ke apho nithanda uba ningandilungisa khona ngoba kaloku andikayazi. Kanti ndikhe ndihleke ndingakwazi nobhala noba ndizawubhala nto. Kodwa ke sendilapha. Ndicela amancedo kuni, nindicebise uba mandenze njani na. Ya. Ndilapha eGransbaai. Yeyona nto ndizothetha ngayo. Ndilapha eGransbaai. Bethuna ukuza kwam apha yayingekho laa nto inobumandi yokuza apha. Ndeza ke ukuba ndixakile uba ndingayazi uba ndizosebenza phi. Ndeza nabelungu bam bandipha le ndawo yokuhlala. Ndasebenza ke iintsuku ezine, 4 days. Ndiya-ofa ngoLwesithathu kodwa ke bayandicela into yoba befuna uba ndiphangele ngoLwesithathu. Njengale Lwesithathu siya kuyenza bendingene. Senditsho kangakho lula ukumka apho ndihlala khona, khaya elitsha. Kungekho lula kuze eGransbaai. Ndikwindawo yabantu abamhlophe. Hayi, andina-apartheid but andibazi kabazi abantu kakuhle balapha. Kodwa ke ndakhe ndaya eMasakhane phaa elokishini. Noba ndiye kathathu. Ikhona intombazana endiyaziyo. Futhi ke yeyona endiyaziyo ngoba ndikhumbula kudala ndandithengisa impahla apha eGransbaai but kwakungekabikho nje. Yonke into mos ngoku iye yakhula. Nee-buildings zaninzi. Naloo lokishi yaseMasakhane yayincinci. Zisembalwa izindlu ezakhiweyo phayana. Kukhona amatyotyombe kodwa nawo engamaninzanga. Abantu befudusela ezindlini. Kodwa ndeza ngenxa yoba ndizophelelwa ngumsebenzi. Ndathi kwabelungu ndicela uhamba. And ke ndandineprojekthi endandise ndiyiqalile yokwakha ezilalini. Ndaqonda uba ndizawuchaneka. Uthi sowuqale into uphinde uyiyeke phakathi. Hayi, ndazincama ndazohlala apha. Iminyaka noba ngowesithathu lo nyaka uba ndiphasa. Noba ngowesithathu. Ya. Hayi. Ndahlala, yayingathi ndihlala ejele iwesi lawo yokuqala unyaka. Idipreshini andizange ndibe nayo ngaba kukabini. Yayiba ngathi kukho into endixhwithayo apha entloko. Qonda ndonwaba ncame ndiphume phandle. Ndonwabanga uhlala apha. Shini ndaya ndiqhela ke ndingumntu othandazayo kakhulu, okholelwayo kuThixo, uzithandela uThixo kakhulu.
naye ndiqhela enye into endibhora akho zifestire apha zizilayiti nto. Uba uvalile valile nezikhetini zakhona zii-blinds ayizokhethi. Uba kuvaliwe kuvaliwe ke. Ndandingaziqhelanga ke ezo zinto kodwa ke ndim lo. Ndilapha kweli lizwe lihle ngoku, yazi zange ndiyiqaphele le ndawo ibintle kangaka. Intle nyhani le ndawo. Iwesi ngoku ndiphumayo ndimane nam ndiyibuka, mandiziphuze ezinye iindawo ndithi kuhle apha. Ndiyacinga ulwandle apho ndihlala khona lukufitshane gqithi. Yile bhek opposite yemizi, but ibhek opposite apha kuthi ifranti phaa elwandle. Kukufitshane but ke kuba ke siyajikeleza xa kuhanjwa apha. Akho strato kuthiwa hayi apha yi-shortcut. Kukude ngaloo nto ke elwandle. Kodwa ke kuyayeka ngeenyawo, buke and ulwandle lapha kuthiwa yipaki. Andiyazi ke uba kuthiwa yipaki and akuqhutywa apha. Ingathi yindawo yeefishi, andiyazi isitori sayo kakuhle kodwa ndase ndisifumane uba kwenzeka ntoni kolu lwandle. Ja, ndaphuma ke kathathu okanye kabini, hayi andiyazi. Ndajonga zange ndiphinde ndiphume ndihleli apha. Andihoyanga naloo TV, ndiyazifundela nje iBhayibhile yam, ndifunde iincwadi zam, ii-message book zam. Ibe kuphelile. Khona umntu endithetha naye. Kanti ukuze ndithethe nabantu ndibe ndiphaa emsebenzini ncokola nabalungu kwakungekho lula shem, andifuni uphosisa. Andiqondi uba ndim lo. Ndonwabile ngoku, andifuni uphosisa. Ndizonwabele. Akho lula ukusuka kwenye indawo uyohlala kwenye indawo futhi ungacinganga. Kodwa ke ngenxa kaThixo, uThixo uyakwazi ukomeleza. Uyakwazi ukomeleza xa ekhona empilweni yakho. Nam ke wandomeleza. Ndiyacinga inoba ezilalini ndiye kabini. Ngoku ndilapha ndiyokwenza loo projekthi yam ke yokwakha. Ndaya kulo nyanga apha lipheleyo ngoSeptemba. Ndayihlala ke loo 4 weeks. Ndenza elo donga ndabuya. Akho nto ilula xa usakha ke. Zikhona ii-ups and downs. Ja. Nangoku ke ndisandobuya ndaqonda uba ngoku andifuni kwa-stress bendihleli ndingenzi nto. Makhe ndenze loo YouTube ndangena khona. Andikwazi nokucofa naloo fowuni. Ndayicofa, yacofeka ifowuni. Nda-aplowuda. Ja, njengoba nangoku ndenze iinzame zoba le fowuni ndikwazi ukunantsika kuyo. Ndiyimisile ifowuni. Ndajongisa ikhemera apha kum. Ndajongisa ifeyisi yayo. Ndayixhasa ngenantsika. Khona into endiyixhase ngayo. Ndacinga noba ndiyabonakala ke. Ndinalo themba loba ndiyabonakala. Ja, sizomane ke sithetha bethuna. Ningandiyekeli nikhomente. Nindifundise nani uba hayi kuthiwa ngoku. Kuthiwa ngoku Thandeka, ufuna uthi Thandeka athi Thandeka, othi Mamthandeka. Bandaziyo ke bathi Ndeka. Ubuyandazi uzawuthi Ndeka. Ja. Batsho abandaziyo, uyabona ungathi Ndeka ndakuqonda kakuhle uba uyandazi lo. Abanye ke balapha eKapa ke bathi Sisithandi. Ja, kodwa abandaziyo bathi Ndeka. Ja, bandibiza ngolo hlobo, abanye bathi Somci. Kuyabapha ekhaya.
ndizawuqhubeka ndizokuyiyeka, ndizoyeka uyenza le nto. Andazi noba ndithetha kakuhle. Cela ukuthi nabaphi abantu all over the world basubscribe. Kwazi ke nokukhumsha ngendikhumsha, ndibaxelele uba mabasubscribe, bashere, balayikhe, bakhomente. Enye into ebendibuziwe, wey, kutheni le nto lwam mbikhe ndafumana apha kwinantsika i-comment, into esithi kutheni lo mama evule uYouTube. Hayi, ndivule uYouTube, enye into endivulise uYouTube mna, andifuni uhlala nje mani, yeyi. Andifuni ukuhlala nje, maybe khona into eyenzekayo ndingahlali nje. Santsho sizawuphinda ke sibonane, ndimane ke ndithetha, ndisenza ngolu hlobo. Yebethuna niyayazi ngoba ndigothukile, ninze nto ndizithethayo. Ube ndigothukile ndiye kwacaba andinazitena, sovala umteko. Kwafumaniseka into yoba yi-100 le ndingenayo. Hayi, ndazicenga ekuseni, ndavuka nam ndaleqa ezi moto zibheka edolophini. Kwakungekho nenye efuna ukundikhwelisa, ndabona inoba yile xesha lepeyi, andiyazi. Qhuba ndizawuzihambela ngeenyawo zam. Qha kwakubanda, kukho umoya owawumbi kakhulu, wawumbi laa moya. Wade yandithatha le teksi. Kodwa bakhwela abantu shem bama ngeenyawo, ndiyababulela kakhulu aba bantu bandivelayo bema ngeenyawo. Ndachopha esitulweni ndayokuhlika ke phaa ngasekliniki, ndaya kulaa shop. Ndiyazi noba ngubani. Ndathenga ke ezi zitena nezikhonkwane ezazishota. Ndabuya, xa ndibuya Bethuna ndandinayo indawo engathi ndiqalwa yifiva. Ndazithengela namayeza phaa, iinto ezinjenge-Disprin nePanado neGrandpa. Ndandingekho rayithi kodwa ndazama unyuka phayana, ndigoduka ke ngoku ngeenyawo. Yho, Bethuna. Zange ndiyithande into endayibonayo. Andifuni uyichaza ilali uba bazawuyazi abakuthi uba yilali yaphi le nto ndithenga kuyo. Ndifuna ubiza iindawo zabantu ngamagama. Yilali endandifunda kuyo, minyaka nyani ke edlulileyo, mininzi. Ndingathi 40 years ago, mininzi loo minyaka. Andikhe ndiqaphela ke xa ndidlula ngeemoto, ndidlula uba kwenzeka ntoni kulaa lali. Nesikolo, ne-high neklinikhi, indawo nje popular, entle, namaqopho. Sasithi thina ngoku sasikhula kusemaqobhokeni. Hayi, intle yona but heyi, kuyabonakala uba abazali abasekho. Abanikazi bemizi bayabonakala abasekho bethu. Ndingathi mna ebantwaneni abashiyekileyo okanye kwabo ke bashiyekileyo ekhaya, sanowayeka amakhaya awe. Noba yindlu yodaka zama ukuyimenteyina, uyilungise ibe ntle. Uba unayo into yokuyipeyinta zama nje uba
uvale nje lamathanda. Yayihlunga inhliziyo yami ndibona imizi endiyaziyo ayisekho. Ayisekho noba ikhona ke loo nto iyiyo. Buhlungu inhliziyo yam. Andiyazi uba noma ndathatha i-2 hours ndinyuka phaa ndigoduka. Kuyenyuka kumhlaba pha. Ndaba ke ndiphethe nezo plastiki ndithengile ke phaa inantsika ukutya inyama. Ngoba sasiphelelwe yinyama thina phaa ekhaya. Ndazama ukuthenga ndanyuka. Qamba hayi ndiyasindwa nosindwa ndihambe ndibeka phantsi ezi zinto. Yho! Funa uphosisa ngathi ndiyoqabela phaa kulaa nkalo. Ibuhlungu inhliziyo yam. Ewe, idolophi ibalulekile ngoba yindawo esifumana kuyiso ngasemihla mihla. Kodwa amakhaya, guys, please. Please, sanwayeka akululanga uvusa into ibikhona. Ndiyazi apha kum buhlungu ungabi nakhaya. Sukuva ubumandi bubuncinci. Ngoku semtsha unalaa nto. Heyi, kuvusa ikhaya. Uba ngazange ube nayo loo peyini ungabi nakhaya, awazi nto wena. Futhi kuhlala edolophini kube mnandi ulibale ngekhaya lakho. Senditsho bethuna ndiyanicela. Noba ingafika kubani le nantsika le video. Ndiyacela. Makhaya mawangawi. Mawangawi. Xa iifestire ziphela ubunayo indlela khupha liphelayo ufake le inja izawuphinda uvuke umzi upeyinte uwumenteyine. Uwenze umzi ube rayithi. Ungaliyeka ikhaya liwe. Elam ndaliyeka lawa ngenxa yongazi. Ndasithi soze ndiphinde ndibuyele kwezolali. Awuyazi uba kwiminyaka ezayo ubomi bakuphatha njani. Ufuna ubuyela kwezaa lali. Uthe soze ndilibeke phaa. Waze kwathini. And akho ndawo ingenamaqorha. Amaqorha akhona everywhere. All over the world. Akhona lapha esilungwini amaqorha. Senje ungeke ubebaleka spirit moya. Umoya ngawubaleka njani umoya mdaka? Awubalekeki. Qha wena hlala uthandaze. Thethe noThixo wakho. Ulwe nemimoya engendawo. Uxele uba ngabayeka Thixo mayihambe. Shiyeke kaThixo empilweni yakho. Uyabo? Ya. Kwapho kungathakathwa khona. Ngasigqiba zonke ezi ndawo. Ezilongo umoya kaSathana, umoya kaSathana, uhlala umoya kaSathana. Senditsho ke bantakwethu khani zame man. Zame. Akugodukweni kuyolungiswa amakhaya. Abantu baninzi nitshintshane. Ndiyayazi into yoba xa nibaninzi kuyathenjiselwana but ke kutshintshwane. Uba zange uyive ipeyini yongoba nekhaya. Mna ndandingayanga yovusa laa kwakhamzi mna pha. Ngona ndigodukile ngo-2020. Phofu ndine-10,000 qha kum esandleni. Ndandiyokwakha andizazi nje. Ndafika phantsi ndatyhafa. Ndathenga inantsika ipali kwabiwa. Ndafunela nxiwa kwabiwa. Ndicebisa ubhuti wam wathi hayi khawukwazi wenze indawo yakho. Ewe ndiyakuva mntasekhaya wenze indawo yakho. Ngoba kaloku awuthathi ntweni uzothi uvusa ikhaya uzalivusa ngantoni. Uyabona uba kunzima ulivusa. Ngoba kaloku andinanto esandleni.
Thina sanuwayeka amakhaya amileyo. I beg you, ndiyazithoba. Sanuwayeka amakhaya awe. Akululanga uvusa, nditsho ilela daka. Soliyeka liwe. Phinde uxofe idaka uthathe ubulungu udibanise. Dabeke limi idonga lakokwenu. Ingawi laa ndlu. Makuthiwe laa ndlu inkenomoya noba nothi kuthiwe iwile. Wiswe kubudala ngahoywa. Ndiyanicela ke bantwana basekhaya. Inoba ke ndiyaqala nova nevidiyo ethetha ngolu hlobo. Ndiyanicela zihlobo zam. Ndiyanicela amakhaya mawangayekwa, mawavuswe. Mawangade awe. Nikhona niphangela. Kutshiwo basanujayiva, makujayivwe. Kodwa ikhaya lona mntakabawo libe limile ube nendawo ufikele. And yeke laa nto ukuthi hayi ndizawugoduka ngoba akasekho naloo mama. Goduka uyovula iweni. Goduka uyovula iweni ufike phayana ubone into erongo, cingo liwile, uyakwazi ulipetsha. Ungakwazi mos nopetsha ngothenga iroli eyi-1. Ucele umntu akugrumbele ipali, atsale loo ndawana iwileyo ecingweni. Cango liya uthenga icango. Uyabo? Senditsho masingawayeki namakhaya. Akumandanga uba homeless. Homeless. Not houseless. Homeless. Akumandanga shem. Andiwazi namatyotyombe ndiwakheka ngaphi apha eKapa. And then wawakhiswa noba yintoni. Ndilenze iminyaka 2 ityotyombe. Ayiselilo bendilenze 2 years ago. Yabona eli ndinalo ngondinike abantwana bam. Akekho umntu obenalo laa tyotyombe. Abantu basandoyenza laa nto ndayenzayo. Ndalivusa mna yalityotyombe yangathi yindlu apha ngaphakathi. Ngoba ndivingca laa peyini yokungabi nakhaya. Utata unayo indlu yakhe. Abantwana yindlu yabantwana basekhaya leyo yam. Unayo indlu yakhe, ihlala umama emakhaya. Kukhona indawo kuthiwa kusemakhaya apha eKapa, bazawuyazi abantu basekhaya litsha. Ayiyo yam. Ayiyo yam, yasekhaya. Abantwana basekhaya futhi abancinci. Ndicinga noba ihamba njalo. Mna ke ndikweli lizwe laseGrahamspan. Ndike abantwana basekhaya zomana ndizifake ezi vidiyo. Kwazi ke nokuthetha kodwa ndizawufunda. Nalibali ke ukukhomenta uba hayi urongo apha. Ndiyeka urongo. Urayithi apha. Kuthethwa ngolu hlobo, kwenziwa ngolu hlobo. Ndawuvuya kakhulu. Iyandivuyisa loo nto leyo. Enkosi kakhulu bethunana, ndiyanithanda. Qhubekani nisenza umsebenzi omhle. Kodwa ukuba ngaba nam ndinceda. Ningawayeki amakhaya awe. Wherever you are, ngalibali ikhaya. Don't forget your background, where you come from. Please. Akulinge. Ndiyanithanda ke ndinithanda nyani nyani. Thank you.